ខ្ញុំជម្រាបសួរដែរបង Is it on It's it បាទជាថ្មីម្ដងទៀតជម្រាបសួរប្រិយមិត្ត VOA ជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទខ្ញុំបាទពុយរាសីនៅ VOA បាទជួបរួមជាមួយសហការី បាទជំរាបសួរប្រិយមិត្តខ្ញុំសង្ឃសុផាត ហើយនឹងថ្ងៃនេះភាវកិត្តិយសរបស់យើងគឺលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតសហរដ្ឋអាមេរិកប្រចាំប្រទេសកម្ពុជា William A Heidt អូជំរាបសួរអ្នកមើលទាំងអស់គ្នាបាទអរគុណលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតដែលបានឆ្លៀតឱកាសយ៉ាងមមាញឹកមកកាន់បន្ទប់ផ្សាយផ្ទាល់របស់ VOA ហើយនឹងអរគុណប្រិយមិត្តដែលបានចូលរួមផងដែរបាទហើយសូមជួយ like និងសូមជួយ share ផងបាទអរគុណច្រើនបាទដំបូងខ្ញុំចង់សួរជាខ្មែរថាតើលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតអញ្ជើញមករដ្ឋធានី Washington នៅពេលនេះក្នុងគោលបំណងអ្វីដែរបាទអូអរគុណខ្ញុំមកអាមេរិកថ្ងៃសុក្រអាទិត្យមុនខ្ញុំមកដើម្បីចូលរួមក្នុងរៀបការក្មួយខ្ញុំនៅរដ្ឋ West Virginia នេះជា goddaughter ខ្ញុំចេះជាភាសាខ្មែរគាត់ជា goddaughter ខ្ញុំកូនចិញ្ចឹម ខ្ញុំបានមើលរៀបការគេកូនធေါ်ខ្ញុំអានឹងសប្បាយណាស់ខ្ញុំមានគ្រួសារធំណាស់បងប្អូនច្រើននៅអាមេរិកនឹងខ្ញុំអាចជួបជាមួយគេទាំងអស់នឹងរៀបការរួចហើយខ្ញុំមកអាមេរិកមក Washington ថ្ងៃអាទិត្យនឹងប្រជុំពីថ្ងៃនៅ Washington ជាមួយ រដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលផ្សេងនឹងតែនេះនឹងខ្ញុំទៅ Lowell Massachusetts អានេះជាក្រុងមួយនៅសហរដ្ឋអាមេរិកមានខ្មែរអាមេរិកច្រើនណាស់ប្រហែល20000នាក់នឹងខ្ញុំនឹងប្រជុំជាមួយគេដែលនេះនឹងស្អែកនឹងថ្ងៃប្រហោះដល់ស្រុកខ្មែរវិញបាទអូថ្ងៃប្រវត្តិទៅអញ្ជើញទៅស្រុកខ្មែរវិញបាទពេលដែលខ្ញុំឮថាប្រជុំស្ដាប់ទៅដូចប្រជុំបិណ្ឌអញ្ចឹងជុំហើយលោកឯករដ្ឋទូតបានអញ្ជើញទៅប្រជុំបិណ្ឌដែរno ខ្ញុំទៅអាទិត្យមុនទៅជាមួយប្រពន្ធខ្ញុំនឹងកូនប្រុសខ្ញុំយើងទៅវត្តមួយនៅក្រុងនៅភ្នំពេញបន្តែ I think ប្រជុំបិណ្ឌរួចហើយ right រួចហើយ so បាទមានអ្នកស្ដាប់ម្នាក់ហៀងណារ៉ាសរសើរលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតថាគាត់និយាយភាសាខ្មែរច្បាស់ណាស់អូអរគុណច្រើនអរគុណសំទោសំឡេងខ្ញុំអត់ល្អថ្ងៃនេះខ្ញុំមានឈឺពេទ្យសាយឌិកសំឡេងអត់សូវល្អទេបាទអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាខ្ញុំសូមសួរសំណួរជាភាសាខ្មែរបើសិនជាលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតចង់ឆ្លើយជាអង់គ្លេសក៏បានបាទអូខេខ្ញុំដំបូងចង់សួរថាតើទំនាក់ទំនងការទូតរវាងសហរដ្ឋអាមេរិកនិងកម្ពុជាមានលក្ខណៈយ៉ាងដូចម្តេចដែរសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះ What is the state of the US Cambodia relation So our relationship with Cambodia are very good right now. We have a lot of cooperation in the economic area. That's something I've personally been working on, trying to help Cambodia draw more investment to create more jobs. And we're also working very closely with Cambodia in lots of different areas in health and education. And of course, we always work closely with Cambodia on foreign policy and on domestic political issues too. So we have good relationship with Cambodia. អញ្ចឹងបើខ្ញុំសង្ខេបខ្លឹមសារដែលលោកឯករដ្ឋបានមានប្រសាសន៍មុននេះគឺថាលោកកថាស្ថានភាពនៃទំនាក់ទំនងកម្ពុជាអាមេរិកនៅក្នុងពេលនេះគឺមានលក្ខណៈល្អប្រសើរជាពិសេសចំពោះរូបលោកផ្ទាល់គឺផ្ដោតទៅលើបញ្ហាទំនាក់ទំនងខាងសេដ្ឋកិច្ចដែលលោកបានផ្ដោតខ្លាំងដើម្បីជួយបង្កើតនូវការងារដល់ពលរដ្ឋកម្ពុជាបាទហើយក៏មានទំនាក់ទំនងខាងផ្នែកកិច្ចការអន្តរជាតិមួយចំនួនទៀតបានប្រសើរផងដែរបាទWow, thank you. You've been the ambassador to Cambodia for a little bit over 1 year, and you obviously have met with many people. What is the one common misunderstanding about the U.S.? About the U.S. So in my first year, I've traveled to 18 out of 25 of Cambodia's provinces and met with people all over the country. And in my second year, I'm going to go to those other 7 that I haven't been to. That's probably more than the provinces I've been to. អញ្ចឹងក៏សង្ខេបលោកមានប្រសាសន៍ថាគឺថាក្នុងឆ្នាំទី1នៃបេសកការទូតរបស់លោកបានអញ្ជើញទៅខេត្តចំនួន18នៃខេត្តទាំងខេត្តក្រុងខេត្តនិងរាជធានីទាំង25របស់ប្រទេសកម្ពុជានឹងហើយនៅឆ្នាំទី2លោកនឹងព្យាយាមទៅខេត្តទាំង7ទៀតបាទ
ចង់ជំរាបថាសំណួរមិញខ្ញុំសួរលោកថាតើដែលលោកធ្លាប់ធ្វើបានកាន់តំណែងជាឯកអគ្គរដ្ឋទូតសហរដ្ឋអាមេរិករយៈពេលជាង1ឆ្នាំបន្តិចហ្នឹងលើស1ឆ្នាំបន្តិចហ្នឹងតើលោកបានជួបប្រទះនឹងអ្វីដែលថាជាការយល់ច្រឡំភ័ន្តច្រឡំសម្រាប់ប្រទេសអាមេរិកបាទហើយនឹងអំបញ្ញមិញគឺជាចម្លើយរបស់លោកបាទ Right, and so the thing I've learned, of course, is a lot has changed since I was in Cambodia in the 1990s. And back then our relationship was simpler in the 1990s. We were still focused on helping Cambodia recover from the wars and the Khmer Rouge era. And now it's much more developed. And I think a lot of Cambodians don't understand the various ways in which the United States is helping Cambodia right now. It's not just about foreign assistance and garment exports. There's a lot more things the United States is doing. អញ្ចឹងជាបរិបត្តិដល់សំណួរនឹងផងបើលោកឯករដ្ឋទូតធ្លាប់បម្រើការនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក្នុងស្ថានទូតសហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងកាលពីដើមទសវត្សរ៍1990ហើយនៅក្នុងពេលនោះគឺលោកមានប្រសាសន៍ថាតំណែងរវាងកម្ពុជានិងអាមេរិកហ្នឹងមានលក្ខណៈថាសាមញ្ញ simple គឺថាមិនទាន់មានតំណែងស៊ីជម្រៅក្នុងផ្នែកផ្សេងៗជាច្រើនដូចក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះទេដូច្នេះដូចជាក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះហើយលោកថានេះជាការយល់ច្រឡំមួយរវាងតំណែងនេះគឺថាពេលសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះមិនមែនតែតំណែងកម្ពុជាអាមេរិកស្ថិតនៅលើជំនួយរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកក៏ដូចជាវិស័យឧស្សាហកម្មកាត់ដេរតែប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែមានគ្រប់ផ្នែកផ្សេងទៀតបាទអរគុណអូឥឡូវខ្ញុំសូមទទួលសំណួរមួយពីប្រិយមិត្តយើងថៃឈិខៀងបាទសូមសួរថាតើការដែលលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតមានប្រពន្ធខ្មែរហ្នឹងគឺដោយចៃដន្យឬព្រៀងទុក Is it planned or is it accidental? Oh, planned or accident, or was it Wiesna? Prahalgia Wiesna. No, so I was in Sokamai from 1997 to 1999, and I was, what do they say, no steel. No steel, yeah. No steel. Although I wasn't that young. And so I met my wife when we were in Phnom Penh. She was Khmer. She emigrated to the United States and then came back about that time and was working at the Intercontinental Hotel. And that's where we met. So, and I thought, and then the rest was fate. What was she doing there? She was in charge of public relations for the Intercon. Okay. អញ្ចឹងឆ្លើយសំណួរមិញឈ្មោះអ្វីដែរគាត់ថៃឈិខៀងបាទថៃឈិខៀងឆ្លើយទៅសំណួរគាត់លោកមានប្រសាសន៍ថាងាកទៅវិញគឺឆ្នាំ1000ទសវត្សរ៍1990ហ្នឹងលោកបានធ្វើការនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងពេលនោះបានជួបនឹងអនាគតភរិយាដែលពេលនោះបម្រើការនៅស្ថានភាព Intercontinental ជាអ្នកធ្វើការខាងកិច្ចការទំនាក់ទំនងសាធារណៈអញ្ចឹងដូចថាលោកថាជាប្រហែលជាព្រេងវាសនាជាងតាមគម្រោងបាទ Okay, on a serious note, I want to ask you this month, October 23rd, actually, is the 25th anniversary of the Paris Peace Accord. So, 25 years later now, some people say the Cambodian government has failed to implement the key points of the agreement, such as respect for human rights and free and fair election. What is your take on that and about the accomplishment of the Cambodian government so far? So that's a great question. I think honestly Cambodia should look back at that era and Cambodia should feel pride in how far the country has come. And I'll tell you that there's been countries around the world that have gone through similar processes that have had political settlements and have reverted back to conflict. And so Cambodia should feel very proud of the progress it's made in terms of avoiding conflict, of having peace and stability, and having a lot of development. Now, there's another side to the court. Of course, the Paris Peace Agreements, they led to a constitution for Cambodia that established a liberal democratic system of government. And everyone, I think, would agree that system is not perfect yet. And there's room to make more progress. And I think the important thing for Cambodia is it's not black or white. Each election should be better than the one before it. Each generation should see a more democratic Cambodia. Cambodia needs to keep moving forward. And I don't think it's necessary to
feel self-criticism because it's not perfect there yet, but I think it's important for everyone to focus on the future and move country forward. បាទ Bandy? ច្រើនតិចអូខេ បានសួរសំណួរជាតែបន្តបានសួរជាភា បា សា ទបាទ ខ្មែរនៅឡើយ សំណួរជាភាសាខ្មែរសំទោសបាទសំណួរជាភាសាខ្មែរគឺថាឆ្នាំនេះជាកត់សម្គាល់ខួបទី25នៃកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីបាទដែលនាំឲ្យមានការបោះឆ្នោតទូទាំងប្រទេសដែលមានការឧបត្ថម្ភពីអង្គការសហប្រជាជាតិជាលើកទី1ហើយនឹងការបោះឆ្នោតបន្តមកសំណួរគឺថា25ឆ្នាំក្រោយមកអ្នកខ្លះនិយាយថារដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបរាជ័យមិនបានបំពេញតាមលក្ខខណ្ឌសំខាន់ៗនៃកិច្ចព្រមព្រៀងដូចជាការគោរពសិទ្ធិមនុស្សនិងការបោះឆ្នោតដោយសេរីនិងយុត្តិធម៌សំណួរសួរលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតថាតើលោកមានយោបល់ដូចម្តេចដែរចំពោះរឿងនេះបាទ ហើយចម្លើយជាភាសាខ្មែរនោះគឺលោកមានប្រសាសន៍ជាពីរចំណុចគឺថាជាលក្ខណៈសុទិដ្ឋិនិយមគឺថាបើយើងងាកទៅ25ឆ្នាំនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទោះបីថាមានការរិះគន់មួយចំនួនក៏ដោយគឺបើយើងប្រៀបធៀបទៅនឹងប្រទេសមួយចំនួនផ្សេងទៀតដែលបានឆ្លងកាត់នៅដំណើរការចរចាខាងនយោបាយដូចគ្នានេះដែរគឺថាប្រទេសកម្ពុជាហាក់បីមានសំណាងមួយដោយសារមានទាំងសន្តិភាពក៏ដូចជាការអភិវឌ្ឍផងដែរមានប្រទេសខ្លះគឺបានត្រឡប់ទៅជាសង្គ្រាមឡើងវិញ and I think in that case you might think of Somalia Or many countries in Africa. ដូចជាប្រទេសនៅសូម៉ាលីជាដើមដែលផាកផាយនៅប្រទេសកម្ពុជាដែរមកទល់ថ្ងៃនេះគឺនៅជាប់នៅក្នុងសង្គ្រាមនៅឡើយដូច្នេះនេះជាចំណុចវិជ្ជមានមួយហើយលោកមានប្រសាសន៍ថាពលរដ្ឋកម្ពុជាគួរតែមានមោទនភាពចំពោះស្ថានភាពល្អនេះក៏ប៉ុន្តែទោះយ៉ាងនេះក្តីគឺថាស្មារតីនៃកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីនឹងគឺចង់បង្កើតជាសំខាន់នៅប្រព័ន្ធនយោបាយបែបសេរីមួយនិងពហុបកដែលបើមើលតាមលក្ខណៈទូទៅគឺមិនទាន់ថា perfect មិនទាន់ល្អឥតខ្ចោះនៅឡើយក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហើយការរំពឹងទុកនោះគឺថានៅរាល់ការបោះឆ្នោតថ្មីមួយទៀតគឺថាការបោះឆ្នោតចុងក្រោយតែនៅល្អជាងការបោះឆ្នោតមុនហើយក្នុងពេលនេះ if I get you correct you can't say that for now, right? That each election is... Well, we'll see. We're starting a new election. Our hope is that this next election in 2018, Cambodia takes another step forward, becomes a more democratic country. Each election, each process, that's what you want. It's a step-by-step process. In America, look, it's the same way, right? Our elections are not perfect either. And so we have the same goal for ourselves. ដូច្នេះលោកមានប្រសាសន៍ថាឆ្នាំ2018នេះលោករំពឹងថាដូចប្រសាសន៍របស់លោកមុនគឺថាការបោះឆ្នោតនឹងកាន់តែល្អជាងការបោះឆ្នោតលើកមុនទៅទៀត and ប្រហែលជាខ្ញុំចង់ឆ្លៀតសុំសួរសំណួរមួយដែរលោករាសីតាក់ទងនឹងចំណុចនេះគឺខ្ញុំបានធ្វើបទសម្ភាសន៍មួយជាមួយអាដាមឯករដ្ឋទូតអាល្លឺម៉ង់ដែលលោកបានចាក់ចេញទៅហើយជាទស្សនៈរបស់លោកគឺប្រមាលមើលថាក្នុងប្រហែលឆ្នាំទៅមុខទៀតជាពិសេសចំពោះយុវជនកម្ពុជានឹងលោកគិតថាដូចថាកុំឲ្យសង្ឃឹមខ្លាំងពេកគឺថាគួរតែដូចថាមើលលក្ខណៈជាក់ស្ដែងហើយដូច្នេះខ្ញុំចង់សួរឥឡូវ25ឆ្នាំមានពលរដ្ឋកម្ពុជាមួយចំនួនគាត់អាយុ25ឆ្នាំហើយចំពោះអ្នកដែលអាយុ25ឆ្នាំលោកអាចមានប្រសាសន៍ថា25ឆ្នាំទៅមុខទៀតគាត់អាចរំពឹងថាប្រទេសកម្ពុជាក្លាយជាប្រទេសដែលមានប្រព័ន្ធនយោបាយបើកចំហទូលំទូលាយតាមស្មារតីសន្ធិសញ្ញាទីក្រុងប៉ារីសបាន So I talked to the outgoing German ambassador recently, and he had a more realistic outlook as to the political system, the democratic. Do you mean more realistic than my outlook, or is my outlook not realistic? Yes, I'm curious to hear. In terms of the nature of, but not just the things happening in Cambodia, but also the fact that Southeast Asia as a whole, and Cambodia is surrounded by countries that don't have the perfect liberal democracy system, so to say. Now, to a Cambodian who is 25 years old, who was born right after the peace agreement, would you say that in the next 25 years, they should expect the country being much closer to that perfect system? So, when I came back to Cambodia a year ago, I was struck by how optimistic the young people are. And the thing is there's a lot of people in that 25-year-old age group that you mentioned. When you look at Cambodia's demographic profile, the fattest part of the demographic chart is right around there, between 16 and 24. That's where. So that's the big. Those are what we call at the MC the Facebook generation, right? Yes. And let me tell you, it may seem to you like that was
that's not a big deal. But the fact that social media is so popular and so important in Cambodia, that's a huge thing. And that makes me also optimistic for the future. I think Cambodia's challenges are every bit as difficult on the economic development side as they are on the political side. We focus a lot on the politics. And that's good because, that is something that the United States really supports strongly is Cambodia making forward progress, continuing to move forward on democracy and human rights. So we focus on that a lot. But I think the economic challenges are important too. And I think that's where really the next 20 years our relationship with Cambodia is going to get deeper. The next And 20 that's years. going to affect how those 25-year-olds feel about their lives. បាទលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតបានមានប្រសាសន៍ថាលោកមានសុខចិត្តនិយមចំពោះអនាគតចំពោះក្មេងជំនាន់ក្រោយជាពិសេសគឺក្រុមមនុស្សដែលមានវ័យ25ឆ្នាំចុះមកហ្នឹងបាទហើយលោកបានថ្លែងអំពីសារៈសំខាន់នៃប្រព័ន្ធបណ្ដាញផ្សព្វផ្សាយសង្គមដូចឧទាហរណ៍ដូចជា Facebook ជាដើមហ្នឹងថាកាន់តែមានប្រជាប្រិយភាពកាន់តែខ្លាំងឡើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចក្នុងពិភពលោកហើយលោកបានថ្លែងថាបញ្ហាដែលប្រឈមមុខហ្នឹងគឺបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចនិងបញ្ហានយោបាយហើយថាយើងតែងកន្លងមកតែងតែផ្ដោតអារម្មណ៍ខ្លាំងទៅលើរឿងនយោបាយក៏ប៉ុន្តែលោកមានប្រសាសន៍ថារឿងសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងក៏មានសារៈសំខាន់ដូចគ្នាដែរហើយលោកសង្ឃឹមថាក្នុងរយៈពេល25ឆ្នាំទៅមុខហ្នឹងសហរដ្ឋអាមេរិកនិងកម្ពុជាកាន់តែមានទំនាក់ទំនងកាន់តែល្អប្រសើរជាងសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះបាទ and ឥឡូវនេះយើងមានសំណួរពីអ្នកប្រិមិត្តមួយរូបដែលឈ្មោះ LK សេរីវឌ្ឍនៈសួរជាភាសាអង់គ្លេសថា What is your recommendation to young people to be ready themselves for the election in the near future បើនិយាយភាសាខ្មែរថាតើលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតមានការណែនាំអ្វីដល់យុវជនកម្ពុជាទេដើម្បីត្រៀមខ្លួនឲ្យរួចដូចថាត្រៀមខ្លួនសម្រាប់ការបោះឆ្នោតនៅពេលអនាគតបាទ So this is an interesting question because really it's the same question for young American people. Same question, right? We have an election now. It's the answer is the same for young people in both countries. Is you gotta ask your leaders. You gotta demand that they give you answers on how they propose to solve the problems you think are most important for Cambodia. What are their plans for economic development? How are they going to protect the environment? That's really important in the United States. We have a beautiful country. So Cambodia does too, right? So how are they going to protect the environment? How are they going to get enough jobs? What about improving healthcare so that people get better medical treatment? I think young people need to find ways to make the people who want to run the candidates, they got to ask them those questions and they got to demand answers. Okay. បាទលោកមានចម្លើយរបស់លោកគឺថាជនយុវវ័យនៅប្រទេសអាមេរិកក៏ដូចជានៅប្រទេសកម្ពុជាគឺដូចគ្នាគឺត្រូវតែសួរសំណួរដល់មេដឹកនាំដល់បេក្ខជនដែលចូលឈ្មោះសួរសំណួរថាតើបេក្ខជននៅពេលដែលបេក្ខជនជាប់ឆ្នោតហ្នឹងមានគម្រោងការយ៉ាងដូចម្តេចខ្លះដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាបរិស្ថានដើម្បីបង្កើតការងារដើម្បីស្វែងរកសេវាសុខភាពគឺសំណួរទាំងអស់ហ្នឹងគឺអ្នកបោះឆ្នោតទាំងនៅប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចនៅសហរដ្ឋអាមេរិកទៅទាមទារឲ្យមេដឹកនាំឲ្យអ្នកដែលចូលឈ្មោះបោះឆ្នោតចង់ឲ្យគេបោះឆ្នោតឲ្យនឹងឆ្លើយនឹងសំណួរទាំងនេះគឺសួរមិនថានៅអាមេរិកនៅកម្ពុជាទេបាទលោករិស័យមានសំណួរអ្វីផ្សេងទៀតបើខ្ញុំនឹងសួរគាត់ប៉ុន្តែលោករិស័យអាចសួរសំណួរបាទខ្ញុំចង់បន្តពីរឿងយុវវ័យព្រោះជារឿងប្រធានបទមួយយ៉ាងសំខាន់នៅក្នុងបណ្ដាប្រទេសអាស៊ានគឺមនុស្សដែលមានអាយុតិចជាង35ឆ្នាំហ្នឹងគឺមាន 65% បាទហើយនៅកម្ពុជាប្រហែលនេះដែរ 60% អញ្ចឹងដែរបាទតើលោកគិតថាយុវវ័យមានសក្តានុពលយ៉ាងដូចម្តេចខ្លះបាទហើយស្របពេលជាមួយគ្នានេះមានការប្រឈមមុខនឹងអ្វីខ្លះដែរបាទ What are the potential for young people and what are the challenges also for Cambodian youth? Look, you can look at that problem from two perspectives, right? What are the problems from the perspective of the young people, and what are the problems from the perspective of the government to how to provide jobs and opportunity for young people? What steps does the government have to take? What policies should they have? What should their economic development goals be? So that that big bulge of people, like you said, 70% or 65% under the age of 35. How are we going to ensure they have good jobs, that they're going to have the kinds of lives they want that they see on their Facebook? How are we going to do that? And I think really it's the single most important question facing Cambodia right now, and any country with such a young demographic profile. And so
I mean, I could speak for 15 minutes about the answers, but that's the real question. And I think really for Cambodia, the key issue above all, and the government is very aware of this, is human resource development. It's like those young people, those 65%, that's an amazing resource for Cambodia. But in order to drive, to pull Cambodia up to be a middle-income country, where poverty is a thing of the past, we got to develop that resource. So the real question for Cambodia in every sector, in the government, in academics, in industry, is how to make Cambodian people more skilled at their jobs, so Cambodia can compete with the rest of the world. So Cambodia can, in 10 years, have an economy that looks more like Thailand. That's what they want, with industries in a variety of fields, with very smart young people. And so it's all about developing human resources. Thank you so much Ambassador បើខ្ញុំសង្ខេបខ្លឹមសារដែលលោកមានប្រសាសន៍ចំពោះសំណួរថាចុះយុវជននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាឬអាស៊ានប្រឈមនឹងអ្វីខ្លះហ្នឹងគឺលោកថាបើយើងអាចបើជាស្រួលហ្នឹងគឺថាពិនិត្យមើលថាតើចំពោះយុវជនវិញតាមទស្សនៈរបស់យុវជនគាត់ត្រូវការអ្វីខ្លះមួយទៀតយើងអាចមើលពីទស្សនៈរបស់រដ្ឋាភិបាលវិញដោយសារមានយុវជនច្រើនរហូតដល់60ទៅ70%ឯណោះដែលក្រោម35ហ្នឹងតើរដ្ឋាភិបាលត្រូវគិតយ៉ាងម៉េចអំពីយុវជនហ្នឹងដូច្នេះគន្លឹះសំខាន់គឺតាក់ទងនឹងគោលនយោបាយចំពោះយុវជនថាតើអាចធ្វើយ៉ាងម៉េចរកការងារគាត់ឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់ហើយលោកថាលោកអាចនិយាយអំពីប្រធានបទយុវជន15នាទី25នាទីក៏បានដែរប៉ុន្តែចំណុចសំណួរស្នូលនោះគឺថាគ្រប់វិស័យទាំងអស់គឺថាតាក់ទងនឹងការធនធានមនុស្សការបណ្ដុះនៅធនធានមនុស្សដែលជាគន្លឹះសំខាន់បំផុតរបស់ប្រទេសកម្ពុជាក្នុងពេលនេះក៏ដូចជាប្រទេសណាក៏ដោយដែលមានចំនួនយុវជនច្រើនយ៉ាងដូចនេះដើម្បីត្រូវរកគន្លឹះថាតើទៅធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យគាត់មានជំនាញត្រឹមត្រូវហើយជំនាញល្អជាងមុនមានចំណេះដឹងហ្នឹងដើម្បីអាចបម្រើការក្នុងទីផ្សារដែលអាចសូបយកគាត់បានហើយបង្កើតទីផ្សារដើម្បីឲ្យកម្ពុជានឹងអាចឈានពីគឺថាជាប្រទេសចំណូលមធ្យមពិតប្រាកដហើយអាចមានវិស័យផ្សេងនឹងឧស្សាហកម្មដូចជាប្រទេសជិតខាងដូចជាប្រទេសថៃជាដើមហ្នឹងអញ្ចឹងដូចលោកថានេះជាចំណុចស្នូលដែលយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវគិតគូរហើយខ្ញុំអាចមានសំណួរ I want to have a follow up question on this particular point. Okay. So far, are you happy with the education reform in Cambodia? Because I heard different things along the point of human resource development. Yeah, so ខ្ញុំបានសួរគាត់ថាតើមកទល់ពេលនេះលោកមានការដូចថាពេញចិត្តគ្រប់គ្រាន់ល្មមក្នុងកំណែតម្រង់វិស័យអប់រំថាប្រទេសកម្ពុជាដើរក្នុងផ្លូវត្រូវអត់ Is Cambodia on the right track in terms of that? So education reforms are difficult in every country because they always involve the interests of lots of people, and all changes are always difficult, and so in America and Cambodia go on, right? So I think that the steps the government has taken so far, especially reforming the high school exam, the university exam, that's really important because that sends a signal to the whole system. You know, that we're going to play it by the books, that the success of young students of getting into college is going to depend on how hard they study in schools and how hard they do on the test, that you're not going to be able to get in because of who your father is. You can't pay money to the exam, the people giving the exam. And that first year was very difficult. Not many people passed that test. But this year, a lot better. Already the system is starting to adapt. Teachers know if the schools don't deliver quality education, our children won't pass the test. And so it puts pressure on the schools too. And so that's good. Look, the next step is always, it's about resources. And that's the same for every developing country I've ever seen. And, you know, Cambodia could probably, over the next 10 years, Cambodia could probably triple or quadruple the amount of resources they put into education, and there still would need to be more. However, I'll tell you, the only way you get the more resources like that is to keep the economy growing. So, and the government's doing a good job with that. So, បាទចម្លើយរបស់លោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតគឺថានៅក្នុងវិស័យកែតម្រង់ខាងអប់រំនឹងគឺជាប្រធានបទមួយដែលមានការលំបាកនៅក្នុងប្រទេសណាមួយក៏ដោយទាំងសហរដ្ឋអាមេរិកទាំងប្រទេសណាជុំវិញពិភពលោកបាទហើយអ្វីដែលលោកបានថ្លែងគឺថា
វិធានការដែលរដ្ឋាភិបាលបានចាត់ការពីពេលថ្មីនេះចាប់ផ្ដើមពីឆ្នាំទៅមិញហ្នឹងគឺមានសារៈសំខាន់ណាស់គឺការកែតម្រង់នៅក្នុងវិទ្យាល័យ high school វិទ្យាល័យត្រូវទេបាទថាការបន្តឹងនៅការមិនឲ្យលួចក្នុងការសូកប៉ាន់ហើយនឹងការមានខ្សែរយៈអីដើម្បីជាប់ក្នុងការប្រឡងជាប់នឹងចាប់ផ្ដើមមានប្រសិទ្ធភាពហើយលោកថាការពីឆ្នាំដំបូងមានសិស្សធ្លាក់ច្រើនណាស់ដោយឆ្នាំពេលអនុវត្តពេលរដ្ឋាភិបាលដាក់វិធានការកែតម្រង់ខាងវិស័យអប់រំនឹងក៏ប៉ុន្តែលោកថាឆ្នាំនេះមានការយល់ដឹងច្រើនថាសិស្សខំប្រឹងរៀនហើយគ្រូក៏យល់ដឹងអំពីការកែតម្រង់ដូច្នេះលទ្ធផលនៃការប្រឡងឃើញថាល្អប្រសើរជាងឆ្នាំមុនបាទហើយលោកថាអ្វីដែលសំខាន់គឺធនធានបាទគឺថាត្រូវការធនធានច្រើនដើម្បីជួយដល់វិស័យកែតម្រង់ខាងអប់រំនឹងគឺថាប្រទេសណាក៏ដូចប្រទេសណាដែរបើសិនជាមានធនធានទ្វេ3ឬ4ដងទៅគឺកាន់តែល្អប្រសើរក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់គឺដើម្បីឲ្យមានធនធានគឺត្រូវតែសេដ្ឋកិច្ចត្រូវតែចម្រើនលូតលាស់ទៅមុខទៀតនេះជាកលឹះសំខាន់មួយបាទខ្ញុំចង់សួរសំណួរមួយទៀតតាក់ទងចំណុចហ្នឹងហើយខ្ញុំយកព័ត៌មានមួយចំនួនដែរតាក់ទងនឹងបច្ចេកវិទ្យាជាពិសេសគឺខាងពពកគេហៅ STEM education ហ្នឹងហើយពេលថ្មីនេះក៏បានទើបតែមកពីតំបន់ Silicon Valley សំណួរមួយខ្ញុំចង់សួរលោកឯករដ្ឋទូតទៅតែអញ្ជើញចូលរួមក្នុងកិច្ចប្រជុំមួយហៅថា Tech Camp នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងដែលបន្តពីឯករដ្ឋទូតមុនគឺលោក William Heidt ខ្ញុំចង់សួរថាស្ថានទូតសហរដ្ឋអាមេរិកគឺផ្ដោតខ្លាំងលើ STEM គឺជាមុខវិជ្ជាដែលតាក់ទងវិស្វកម្មជាគណិតវិទ្យាវិទ្យាសាស្ត្រជាដើមហ្នឹងបាទគឺតាក់ទងទៅនឹងការបណ្ដុះបណ្ដាលធនធានមនុស្សហ្នឹងដូច្នេះខ្ញុំចង់សួរថាមកទល់នៅពេលនេះលោកគិតថាស្ថានទូតសហរដ្ឋអាមេរិកជាពិសេសសហរដ្ឋអាមេរិកបានជួយប្រទេសកម្ពុជាក្នុងផ្នែកហ្នឹងបានសម្រេចវិស័យអ្វីដូចថាសម្រេចសមិទ្ធផលអ្វីសំខាន់ហើយនៅជួបបញ្ហាលំបាកអ្វីខ្លះSo I cover technology and entrepreneurship, and I know that the embassy focuses a lot on STEM education, helping Cambodia STEM education. You were just yourself recently at the tech camp, at the regional event, and which is an event that your predecessor, Ambassador William Heidt, was also, I think, starting. So from your point of view, what are the main achievements of the U.S. and the U.S. Embassy in Cambodia in terms of helping the area of STEM education, and what are the remaining challenges that you face as well as you think Cambodia face in terms of improving that area? So one thing I noticed when I got back to Cambodia is that a lot of Khmer students, they take business, they take international relations, and they take accounting. That I think are probably the three most popular fields of study. And those are all good fields of study. Honestly, I myself have a degree in international relations, so I don't want to be critical. But the truth is for a modern economy, you need technically capable people. You need people who know, who have ability in science, technology, engineering, and mathematics. And this is a problem in America. We also try to encourage our young people to study in those fields. And we do it by showing them the various ways, the various programs they can get into, and by giving them role models, people who have succeeded in those fields. And we're trying to do the same thing in Cambodia. We sponsor the Cambodia Science and Engineering Festival, which is modeled after a festival that takes place here every other year in Washington. And one of the things we do, we have American companies and embassy programs that use a lot of technology, and we show the young Cambodian students what kinds of jobs they could have in the technology field. And the most important thing is to find Khmer-speaking role models. And everywhere I go, I look for them. I found a lot already. Khmer people working, a lot of them for American companies, because American companies, they aggressively hire locally. And so I find Khmer people in their 30s usually who have technically sophisticated jobs. And next year I'm going to recruit them to speak at that festival. So that the young kids just deciding what to study at college, they say, oh, that guy, he's 30 years old. That's the kind of career I would like to have. And they're out there. I'm telling you, Cambodia's economy is growing fast.
and there are great role models out there. You just got to find them. Okay, thank you ambassador បាទលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតបានមានប្រសាសន៍ថាពេលដែលលោកត្រឡប់ទៅប្រទេសកម្ពុជាលោកក៏សម្គាល់ឃើញថាយុវវ័យគឺនិស្សិតជាច្រើនដែលផ្ដោតទៅលើក្នុងការសិក្សាគឺលើមុខវិជ្ជា3គឺខាងពាណិជ្ជកម្មនិងការទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិហើយនឹងខាង accountant គណនេយ្យបានគណនេយ្យលោកថាដើម្បីឲ្យប្រទេសជឿនលឿនអភិវឌ្ឍទៅមុខគឺត្រូវការវិស័យផ្សេងទៀតជាពិសេសនៅខាងវិស័យបច្ចេកទេសហើយនៅសហរដ្ឋអាមេរិកចឹងក៏មានការជួយជំរុញឲ្យយុវវ័យសិក្សាខាង STEM ហ្នឹងបាទខាងវិទ្យាសាស្ត្រខាងគណិតសាស្ត្រខាងហ្នឹងហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺលោកថាត្រូវតែរកគេហៅថា role model ជាអ្នកដែលជាគំរូមួយឧបមាថាលោកសង្ឃសុផាតចឹងធ្លាប់មានជោគជ័យនៅក្នុងវិជ្ជាហ្នឹងចឹងទៅក៏ឲ្យអ្នកដទៃឲ្យក្មេងដទៃទៀតមើលទៅឃើញថាបើសិនជាគេខំប្រឹងរៀនទៅគេអាចបានសម្រេចដូចលោកសុផាតអញ្ចឹងបាទហើយលោកនឹងមានគោលបំណងថាលោកនឹងកំពុងស្វែងរកអ្នកដែលនិយាយខ្មែរគឺដែលចេះនិយាយខ្មែរហើយដែលអាចធ្វើជា role model សម្រាប់យុវវ័យនៅកម្ពុជាហ្នឹងលោកថាក្រុមហ៊ុនអាមេរិកជាច្រើននៅប្រទេសកម្ពុជាតែងតែជួលអ្នកធ្វើការដែលចេះខ្មែរដែលមានចំណេះច្រើនហើយលោកនឹងអញ្ជើញអ្នកទាំងនោះចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធី Festival សម្រាប់ Tech Camp ហ្នឹងនៅឆ្នាំក្រោយបាទបាទលោកឯស្អីខ្ញុំដូចពិបាកទទួលតែអរគុណចំពោះខ្ញុំសុំសួរ follow up ជាសំណួរមួយតខ្លីទេតាក់ទងនឹងចំណុចហ្នឹង I just want to ask a really quick follow up question. I was just in Silicon Valley where I actually met some of those Khmer speaking role models working in companies like Cisco right from Cambodia and then one of the interesting thing is that I know the U.S. Embassy provides scholarship to Cambodian students. Particularly in this field of technology, to what extent will the U.S. also provide opportunities to work? Because I think for them, the difference is working opportunity in the U.S. I know there's the risk of brain draining and whatnot, but what are the opportunities you think going forward since you prioritize economics and human resources? អញ្ចឹងបើខ្ញុំអាចសួរជាសំណួរជាភាសាខ្មែរគឺថាខ្ញុំទើបតែត្រឡប់ពីតំបន់បច្ចេកវិទ្យា Silicon Valley ដែលខ្ញុំបានជួបជនជាតិខ្មែរនិស្សិតខ្មែរដែលគាត់រៀនចប់ដែលគាត់ជាគំរូហ្នឹងគាត់បម្រើការនៅក្នុងវិស័យហ្នឹងលក្ខណៈពិសេសមួយគឺថាគាត់បានមិនត្រឹមតែបានមករៀនសហរដ្ឋអាមេរិកគាត់មានឱកាសបានធ្វើការដែលគាត់ដកពិសោធន៍ការងារនៅទីនេះហើយមាននិស្សិតខ្មែរមួយចំនួនធ្លាប់សួរខ្ញុំដែរថាតើធ្វើម៉េចបានមកធ្វើការនៅសហរដ្ឋអាមេរិកបន្ថែមពីលើការសិក្សារៀនសូត្រទៀតអញ្ចឹងចង់ឲ្យលោកឯកទូតជួយបញ្យល់តិចតើមក would you foresee any of that? That's a great question. Honestly, and look, it's not just me that prioritizes economic development and human resources development. I think that's something that everyone who analyzes Cambodia's economy thinks the same thing. So, and to me, look, the problem with America is that we have a giant country with thousands of universities, and it's not a centralized system. So, how to find those scholarship opportunities? In Cambodia, the best thing we've got is we have an education advisor at Panyasa University in Phnom Penh. Their whole job is to help Cambodian students figure out which schools in America are the best ones that might have scholarships available. And I'll tell you, my experience is that it's a lot easier to find scholarship opportunities if you're studying in one of the STEM fields, science, technology, engineering, and math, because it's harder for them to find quality students. So if you're a Cambodian student who's interested in studying in America, that to me is the smartest approach to take. And I know we have some great Khmer students, very smart young people studying engineering and other technical subjects in America already. We've profiled some of them on our Facebook page to show the other people that it can be done. Thank you. There are more than 500 students now, Cambodian students studying in American universities. Oh wow បាទលោកមានចម្លើយថាមានសារៈសំខាន់ណាស់នៅក្នុងការសិក្សាខាងអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចហើយនិងអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សនឹងបាទហើយលោកថានៅសហរដ្ឋអាមេរិកមានសាកលវិទ្យាល័យជាច្រើនពាន់ហើយនៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយនៅប្រទេសកម្ពុជានៅសាកលវិទ្យាល័យបញ្ញាសាស្ត្រមានadvisor មានអ្នកទីប្រឹក្សាម្នាក់បាទទីប្រឹក្សាម្នាក់ដែលជួយផ្ដល់ឱវាទដល់និស្សិតដែលចង់ស្វែងរកអាហារូបករណ៍មកសិក្សានៅសហរដ្ឋអាមេរិក
បាទហើយនៅក្នុងជាពិសេសលោកថាបើសិនជានិស្សិតខ្មែរចង់រៀនខាងវិស័យ STEM ខាងវិស័យវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងគណិតសាស្ត្រហ្នឹងគឺមានការងាយស្រួលជាងនៅក្នុងការស្វែងរកនៅដូចថាអាហារូបករណ៍បាទហើយលោកបានមានប្រសាសន៍ទៀតថានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងមាននៅអាមេរិកហ្នឹងសប្តាហ៍ថ្ងៃមានសិស្សកម្ពុជាប្រហែលជា500នាក់ដែលសិក្សានៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយបាទខ្ញុំមុននឹងបន្តខ្ញុំចង់ជំរាបថាយើងជិតអស់ពេលសល់តែពេល2នាទីទៀតទេដូច្នេះតើលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតអាចមានអ្វីជាផ្ដាំផ្ញើដល់ពលរដ្ឋកម្ពុជាជាចុងក្រោយដែរ Any last word that you like to No, I want to say we've had a wonderful first year. My wife and son and I met so many good people and so many Khmer people, both in the government and the opposition, who are trying to do the best thing that they can for Cambodia, help Cambodia move forward. And, our hope is that people will keep that spirit in their hearts and keep trying to make the country move forward. And I think that we're hopeful that our next 2 years is going to be very positive. It happens to be the same time Cambodia's elections will be, so we hope that those go well as well. Wow. បើឆ្ងាយជាពាក្យចុងក្រោយគឺលោកឯកទូតមានប្រសាសន៍ថានៅក្នុងរយៈពេល1ឆ្នាំនៃបេសកកម្មការទូតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានេះលោកក៏ដូចជាភរិយាដូចថាបានមានឱកាសរីករាយមែនទែនដែលបានធ្វើការនៅទីនោះហើយរួមទាំងការប្រស័យតាក់ទងជាមួយមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលមន្ត្រីគណៈបកប្រឆាំងផងដែរក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាគឺតាក់ទងនឹងស្មារតីរបស់ពួកគាត់ចំពោះដូចថាការអភិវឌ្ឍក៏ដូចជាដូចថាមើលឲ្យកម្ពុជាដើរទៅមុខបន្តទៅទៀតហើយលោករំពឹងថាទោះបីនៅក្នុង2ឆ្នាំទៀតនៃបេសកកម្មការទូតរបស់លោកគឺថាក៏ចៃដន្យអីក៏ជា2ឆ្នាំនៃរយៈពេលចិត្តដល់ការបោះឆ្នោតទាំង2ឆ្នាំហ្នឹងផងដែរបាទក៏លោកសង្ឃឹមថាស្មារតីសុទិដ្ឋិនិយមរបស់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាហ្នឹងនឹងមានតទៅទៀតហើយលោកសង្ឃឹមថាលោកនឹងមានដោយការរីករាយនឹងជោគជ័យនៅក្នុង2ឆ្នាំនៅពេលខាងមុខដែរបាទហើយឲ្យសូមឲ្យប្រទេសជនជាតិកម្ពុជាហ្នឹងពលរដ្ឋកម្ពុជាហ្នឹងរក្សានៅស្មារតីសុទិដ្ឋិនិយមនេះបាទ Thank you. បើមិនយល់ទាស់ទេខ្ញុំចង់អញ្ជើញអ្នកជំនួយយើងបុគ្គលិក2នាក់របស់ VOA 2នាក់ទៀតសូមមកចូលរួមដែរគឺតែសីនិតហើយនិងកញ្ញាសេងលក្ខណៈដែលជាយុវវ័យ2នាក់ដែលបានមកសិក្សានៅប្រទេសនៅអាមេរិកដែរបាទហ្នឹងហើយនេះជានិស្សិត2នាក់ដែលធ្លាប់មកសិក្សាពីប្រទេសកម្ពុជាដែរឥឡូវធ្វើការនៅ VOA បាទចាជាពិសេសគឺជាយុវនារី women ខ្ញុំមានខ្ញុំភ្ញាក់អោតពេលដែលខ្ញុំទៅ California the tech leaders and other leaders are women more women មានសំណួរអីជូនលោកឯករាជ្យទូតទេ ជាស្រីអ្នកដឹកនាំ Got a comment, you guys? Well, a lot of people commenting, asking you in your role as the ambassador, what can you do to ensure fair and free election in the upcoming communal election and national election? I think a lot of people are curious about that. So look, there's some things we do directly. We support the National Election Commission a little bit. Not as much as some other countries, but we are supporting them. And we're also in planning. We're supporting civil society groups so that they can do monitoring of the elections, all in collaboration with the government under Cambodian law. And I think that's really important to have Cambodian NGOs, civil society groups involved in that process because it takes, there's thousands of polling places. It's not a job for 10 people. You need thousands of volunteers. And that's the only place we're going to get those. It's also possible that we'll have an international American election observation mission. We haven't decided that yet, but I did that myself once in Srok Khmer up in Battambang. So we're ready to do that again if that will be helpful. And the second thing is that we're going to keep talking to the Cambodian government about how important it is to have a free and fair election process and to have a political space so that both parties can campaign fairly. I mean, that's really what it comes down to. Just like in America, both parties got to be able to campaign, and we will keep talking to the Cambodian government and with Cambodia's other friends internationally to try to make sure that we keep moving forward on that. So that's the indirect thing we do. Thank you. អញ្ចឹងបើខ្ញុំសង្ខេបចំណុចដែលលោកមានប្រសាសន៍គឺថាដើម្បីធានាឲ្យការបោះឆ្នោតនឹងមានលក្ខណៈយុត្តិធម៌និងសេរីនឹងគឺខាងសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងព្យាយាមគាំទ្រជាបន្តទៀតដល់គណៈកម្មការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតកោជបនឹងក៏ដូចជាគាំទ្រដល់អង្គការសង្គមស៊ីវិលដែលជាពិសេសដែលតាមដាននិងឃ្លាំមើលការបោះឆ្នោតនៅពេលខាងមុខនឹង
ដែលទាំងអស់នេះគឺថានៅក្រោមច្បាប់នៃប្រទេសកម្ពុជាទាំងអស់បាទហើយមានចំណុចមួយទៀតដែលអាចទៅរួចដែរគឺក្នុងពេលការបោះឆ្នោតនឹងអាចមានក្រមបេសកកម្មរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកនឹងទៅឃ្លាំមើលការបោះឆ្នោតដែលលោកឯករដ្ឋទូតខ្លួនឯងធ្លាប់ធ្វើការឃ្លាំមើលការបោះឆ្នោតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅខេត្តបាត់ដំបងឆ្នាំ98នៅក្នុងឆ្នាំ98បាទហើយចំណុចទី2ហ្នឹងគឺដោយមិនផ្ទាល់ទេគឺថាខាងសហរដ្ឋអាមេរិកក៏ដូចជាលោកឯករដ្ឋទូតនឹងព្យាមធ្វើការបញ្ជាក់ជាថ្មីម្ដងទៀតដល់រដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានឹងថាដើម្បីសហរដ្ឋអាមេរិកគឺចង់ឲ្យមានបរិយាកាសមួយដែលមានលក្ខណៈសេរីនិងយុត្តិធម៌ជាពិសេសក្នុងអំឡុងពេលនៃការឃោសនាបោះឆ្នោត election campaign ដែលគណៈបកទាំងអស់មានសិទ្ធិស្មើគ្នាក្នុងការធ្វើការឃោសនាការបោះឆ្នោតVery good. Yeah, and then I got a question. Like I saw a number of comments that they comment asking, is it like stricter to get a visa to go to America? Like some people they try to get the visa as an F1 to come and study here, but they got rejected because of their relative reasons, something like that. So it becomes stricter, or it's like they have limited quota or anything. So look, សំណួរហ្នឹងបាទអញ្ចឹងសំណួរប្រិយមិត្តតាម Facebook ហ្នឹងគឺសួរតាក់ទង visa តើសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះ visa សុំ visa មកអាមេរិកតឹងជាងមុនដែរអត់ So the one thing when you're the American ambassador you always count on any time you're in a gamwiti of any kind is a question about visas. so and I understand that's an issue of concern. There's no quota, of course. We're an enormous country. There's no Cambodia is small. It's not that small, a smaller country. And so there's no quota or anything like that. It's just we have very strict regulations about who gets visas. And so many people qualify. We issue a lot of visas at the embassy every day, but some people don't. And we do it very fairly. We have very highly trained consular officers who speak Khmer, and so we do the best we can. But it's true, some people, and you know, obviously when you don't get a visa, you're out sabai, and you know. Yeah, like you said, it got rejected because of their relative. Like even they got all the documents and stuff. Well, sometimes what happens is I don't know the individual cases, of course. Sometimes. A number of people from the family go to America, get visas, and then they don't come back to Srok Khmer. And then it's hard for the next ones after them to get a visa because we have a big system. We have a lot of information. We know exactly who's in America and who isn't. And so then if there's some problem like that in the past, then that might make it harder. So you're saying this is case by case? Yeah, of course it's case by case. Everybody has a fair chance. អញ្ចឹងបើខ្ញុំសង្ខេបទៅគឺថាក្នុងនាមលោកជាឯករដ្ឋទូតអញ្ជើញទៅកម្មវិធីណាក៏ដោយក៏មានសំណួរតាក់ទង visa ដែរ That's right, always. Every time. Roll down. ប៉ុន្តែនេះគឺថាហួសពីលោកថានេះជាអាស្រ័យលើករណីមួយគឺខុសគ្នាលោកមិនអាចដឹងពីរឿងលម្អិតទេក៏ប៉ុន្តែគឺករណីទឹកតាការ visa ហ្នឹងគឺមានច្បាប់តឹងតែងហើយជាទូទៅគឺថាមិនមានកំណត់ទេគឺថាមិនមាន quota ទេដោយសារប្រទេសអាមេរិកធំណាស់ដូច្នេះវាអាស្រ័យលើករណីមួយហើយខាងស្ថានទូតនឹងក៏មានអ្នកជំនាញខាងកិច្ចការទឹកតាការហ្នឹងដែលគាត់មានជំនាញច្បាស់លាស់ដែលគឺមានទិន្នន័យច្បាស់លាស់ដូច្នេះករណីដែលថាឧទាហរណ៍ថាមកយកខាង F1 visa ហើយនៅតែដូចថាមានបងប្អូននៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយនៅតែអត់បាន visa ហ្នឹងគឺប្រហែលជាអាចតាក់ទងទៅថាបងប្អូនមកពីមុនហើយអត់ត្រឡប់ទៅវិញអីចឹងនឹងលោកសុំនិយាយឲ្យត្រង់ចឹងតែម្ដងគឺក្នុងប្រព័ន្ធគេមើលដឹងទាំងអស់ដូច្នេះនេះជាអ្វីដែលហួសពីអញ្ចឹងសូមអរគុណប្រិយមិត្តដែលបានចូលរួមក្នុងកម្មវិធី Facebook Live របស់យើងនៅថ្ងៃនេះបាទសូមអរគុណប្រិយមិត្តពី Washington បាទហើយសូមជួយដាក់ផងថាអញ្ជើញមកពីខាងណាទស្សនាហ្នឹងបាទជួយដាក់ផងមកពីភ្នំពេញឬពីណាក៏ដោយបាទជួយ like ផងហើយជួយ share ផងបាទ Okay, Chewy share pong. Chewy share pong. I understand that. Okay, thank you everybody. Thank you. Thank you so much. That was fun. Thank you. Thanks you guys. What does all that mean? Like It's just like people like their comment they like real life real you have time a choice of clicking like love or mad or happy yeah okay bye. thank you Bye.